Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini ada pesanan mesin dari saudara Santi atau Stefani dari kota Manado, Sulawesi Utara. Saudara Santi pesan satu set mesin di Shopee, sistem COD ya. Kita juga melayani COD manual di luar aplikasi maupun lewat aplikasi. Yang penting sama-sama amanah dan dapat dipercaya. Oke, kelengkapan apa saja yang didapat dari satu set mesin ini kita bisa simak di video berikut ini ya. Mesinnya seperti ini, mesin tungku cor. Seperti ini kelengkapannya. Kita pakai dinamo Singer, ada dimmernya, pengatur putaran juga udah saya pakai nih. Terus bonus yang didapat seperti ini ya, ada corong, karet, ada korek, ada kertas, ada pewarna, ada ini solet, ada plastik, dan ada ini panbel atau tali dinamo cadangan dan arangnya ya. Nah, kita juga ada pengiriman nanti spare part, ada mesin juga ini di Shopee. Oke, langsung saja kita tes karena nanti kita langsung packing dan kirim. Oke, langkah-langkah seperti apa kita simak saja ya di video ini. Bagi teman-teman jangan lupa nanti subscribe ya channel Azahra All Shop. Oke, kita langsung saja tes mesinnya sebelum dikirim. Oke, langkah awal kita bisa panaskan dulu. Panaskan tunggunya dulu ya. Kita bisa sambil putar pelan mesinnya atau tunggunya. Jangan lupa kita kasih minyak posisi di atas tunggunya supaya nanti kita lebih gampang untuk membersihkan kerak yang menempel ya. Posisi atasnya saja sedikit.
cukup panas, kita bisa masukkan gulanya. Nah, biar kita kecilin sedikit, kita masukkan gula. Lalu kita putar lagi. Lihat ya, hasilnya sangat bagus sekali, kering, berserat. Ini tandanya pas pengertian putaran. Tool sakap sangat cocok karena daya tahannya lebih lama. Para pemula supaya ini nanti cara memasukkan sudah lengket, bisa dikasih tepung. Nah ini ya, kasih tepung secara merata, terus digas-gaskan supaya ada anginnya di dalam plastik. Biasanya ini ya, saya kasih tanda untuk mempermudah
pemula supaya nanti tidak kebingungan. Langkah awal saja perkiraan nanti. Untuk putarannya kita coret supaya nanti tinggal ngepaskan. Nah, kerjakan nomor 1. Nah, misalkan nggak keluar, nah kita tambah pengapian di regulatornya ini ya. Kalau kita tambah belum keluar juga, kita bisa tambah lagi pengapiannya. Kita besarkan sedikit dan ini sedikit, kita cari pasnya. Nah, kalau sudah mulai keluar kayak gini, nah kita stop dulu. Kalau sudah mulai keluar terus kering, nah seperti ini baru, nah kita sudah dapat pasnya. Nggak usah ditambah, nggak usah dikurangi, kita langsung gulung saja. Teman-teman lihat ya, sangat mudah membuat aroma manis. Nah, selagi kita bisa mengatur putaran dan pengapian, sudah pasti bisa bikin ya. Nah, untuk teman-teman atau yang belum paham, belum bisa tanya-tanya, bisa berkomentar, nanti akan saya bantu. Oke, ini cukup bagus, dan sekian dulu dari saya. Semoga nanti saudara Santi usahanya lancar jaya, berkah, juga bisa beli mesin lagi. Terima kasih. Kita langsung lanjut packing. Untuk teman-teman jangan lupa subscribe, dukung channel ini, semoga semakin berkembang ke depannya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.